Ég er hönnur, grafískur hönnur að mennt, en starfa sem hönnunarstjóri hjá Skapalón. Mitt starf á daginn aðallega að koma að sem flestum verkefnum. Það sem ég hanna, það verður aldrei gott eða fallegt nema sá sem maður tekur við og sér á framöndan komið í til skila. Ákveðin þekking framöndafóretara og viðmótsfóretara er mjög mikilvæg af því að hann þarf að hafa ákveð skín fyrir hvernig litir virka, hvernig form virka og annað. Ég er viðmótsfóretari, sem sagt ég hef mjög gaman af öllum svona reglu og þannig að þetta svona hendaði mér mjög vel. Og það kom á klæðskerinu hefur líka kannski hjálpa mér. Ég held svona aðalega með kannski fyrstu síðuna sem ég gerði þegar maður fór að sjá sem sagt lokið á verkefninu og hérna svona stoltið af því að klára þetta og hérna sjá útkomuna. Það hafi svona ítt mest undir á áhugann. Náttúrulega í þessu fagi sem er sífellt að vaxa og verkefnin er að vera stærri og stærri að þá er alltaf meir og meir vöntun á góðu fólki. Starf og hlutverk við mótsforritarans í teiminu er alveg ótrúlega mikilvægt. Við vinnum með mjög framúrskarandi við mótsforritarum sem er alveg æðislegir í teimisvinnu. Það samanstendur af að þeir hafa þolinmæði, þeir hafa skilningin og hafa gott auga. Þannig að ég myndi klárlega hvetja fólk til að kynna sér þessa starfsgrein af því að hér eru skemmtileg verkefni. Það er vel borgað fyrir verkefnin og það er alltaf nóg að gera. Yeah,